Kang chitum damji lo ko. Actually ta ala tho jela ta yang samang samang ma. Nani channel kada bo. Non abang hedi family. Achili aphan hedi sok hedi. Durai si rore de lama titi marot ni marot na mapu. Kelang nampo lo de ha. Jo lagi kum chirun. Mama da chusan oke ho. Phide mami puri san jo. Han mene lu jo nani jo. Kecho lo. Oh, hello. Punang nang tha. Labang kecho lok lo jan nang cherong lo tha. Hala se, hala ta le jo. Ne cho lo. Nista me kecho dun pade ho non abang ke. Hello family, pini seme puthot nanglitum pen chetong thulong lo family. Pini seme puthot nanglitum pen si vlog sangman bithulo jo lasi. A video abang ke punang nang bam non tha nani liki damji lak hedi. Sub center along ansi pali damji pu lasi. A video abang ke punang nang bam non sub center along kili hedi. Darleng do ini ave ini chinine delo lasi. Nanglitum seme punang nang bam non hanjana. Anke seta ke ninvet chetam jo. Ke lake di, hala arleng sang karlu ma didi. Sila non dam bom lo. Lapen nanglitum si labangso channel along non akimi lang pute subscribe tha tha family. Ke lake. Arleng karlu ma didi. Sa video ke punang nang bom de ho. Anke banghini le jo kedam ke lata. Nangdun ni. Sok nangketok dun ni lake de, na sap sap tarong ne nangdun de lake, la ne pon pilo da ne. Jo. Saigul pen na sa tok da. Kedam rapet lo te bok kono man titi sok ketok ketum pen la sub center hedi. Asla. Tang rapet lo. Amas dak ke ni ne la nanghong hedi lo jini hani. Da sa nanghong rong le che lake. Arni so se det pa masile pate post pe pini ta. Ay, kira saja le. Sirap nang nang bom de ha. Sub center bikam si dam pulote mo nangthan phe di family kap nanglitum sami chini tahai pu hedi. Sila. Ani thebak lam chetha pu toi lo ma didi lake ningje ahi ta thera. To. Nang lam ta ahi lake lam ningje ahi to di. Lam ningje o-edet ma didi lake amonit sai di rasla. Video along masam hedi kaike sami lam ningje dun o-edet didi lo lake ni an soi chechana lo. Tika. Dadam ne hon ke. Adim abang ke lilo jo. Nang jo adim. Dak ke et long abang ke ni dampo nak abang ke la. Last September, September, August, last September, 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 September. 45 lakh. Dak lo neke dam eh, dak pen vang lo jo neke. Hala abang ke vang lo bidi chipidun, tang et lo jo, tang ke, memang ke depan sudah, apa lang hadi. Hala eso etok le, har lo sudah lagi. Hui. Non abang ke hem dam lo jo. Jo, laka sok tok ta alon sini. Bidi chipidun ta alon mati di. Alas la. Lake hem dam lo sila penangan bom de ha. Jo, neli tu kithar neli le para lang wi sam. Er jo ja na. Non abang ke di family ani chupo polo jo. De hem nangle-et pen de jo. Lake ne van lo. Perke. La hero avan lo jo labang ke han ke la. Labang ke mula pen chana. Pakre lapu abang ke jo. Pongkos ok abang ke menmelang. Menmelang mane men lo. An chu an kangchir ong ong lo chonghong mane de lu han ta di. Han mene lu jo nani jo. Kecho lo. Oh, hello. Punang nang tha. Labang kecho lok lo jan nang cherong lo tha. Hala se, hala ta le jo. Ne cho lo. Nista me kecho dun pade ho non abang ke. Sub center kedam khedi family. Kopi athema pudang det jo. Nanglitum labangso alo kelang pen ketheklong pen sitame chini pu kedi family na laslo. Pini abang kedi first bidi chipidun lo athema. Ora 3 months complete non abang ke 4 months running lo mati di masi bidi chipidun lo jo. Labang lo lake neli men lo jo. Jo. Ke neli men lo, labang ke neli hem asor amen lo. Abang ke nelitum arong lo jo Langsomepi. Labang ke neli arta lo de family. Neli arta ke-ong-e lang, la-an avelang jo nanglitum ta theklonglo. Ai, hello jo. Lapen ke hedi family. Ne ardi kepamo chilin ke 46 kg vet jo. Ne bang si bipik mati di. Lang tame, nanglitum tame. Ke kaike pusitame nanglitum aphan ajat alam pusitame nanglitum aphan kaike pusitame nangchethan ponver, nangpaklang ponver, athema neli ke nahok le dodam seme di video kabonai abang ke neli ning hangpik an mati di, amatsi di ajat asai le klem, ajat le chul chun pusitame di, kaike pusitame nanglitum aphan paklang ponver family. Nanglitum mathaji mene lapu lapa ke nangpaklang nangnelo, video bonai nangnelo pu mene. Neli ko jang ko bang kari video bonai ning hangpik amatsi family aphan kachiphere pen ajok di. Video le bonai pusitame di hem video le bonai pusitame la WhatsApp status chipipo, Facebook story chipost po, lan cholo YouTube to pipini lahai ka-upload an abang ke pan kahai he thema neli ik atum di pan nangkroidunde mati di lahai ke di. Facebook pusitame neli ke use longle, halaso pusitame use longle pusitame di phone dokok ma use ingtungtung ma halaso pusitame di Facebook lahai abang ke use pusitame kachonghu lapen non neli dak neli hem nangchedundet pen abang ke la neli hem asor ma neli chor abang pusitame di lahai ahin abang ke nang support pik, neli ke video bonailo bonailo parke jat ta thekthelo YouTube ko pusitame choi ke ke mati di family, nanglitum pusitame chinipo, la YouTube use longtang atum ke ber nang ason dopik haja jat dopik neli ke thekthe, la neli hem asor lok la nang support pik la ajok lapen nanglitum support lo lapen neli hem asor nang support ajoine si neli pini arni an sitame nanglitum athengno nangcheklang langbom family. Si non ephrang pusitame labangso si nang support dunbompo pusi ning thelo di ho family. Non abang baby abang ke di chor bag ong pusi nala longpo pu aphan health mina yang benumpo pusi ning thelo family. Labang ke thermit ketelo jo. Abang ke de family neli hem asor along kedunji pulo, neli chor along. Labang ke lang kachingdang mati di. Mane neli abang ke dun paphet chat lo, mane neli abang ke nang dunpo. Chokpik kachechok ita. Chokpik pusitame nelitum ke hala sitame chokpik, neli sitame chechok mati di. Chechok dak pu abang ke kali he di. Neli sitame chokpiklo, alang sitame nangchokpiklo lasi. Chokpik chokpik pu amatsi alang abang ke halang hedam dap tanglo, neli abang ke hem sai do mati di, hai klem tanglo, non abang ke kedunlo. Penang bom de family ha. Athema jo neli pak te jolo de. Thermit kedap mati di, arnisi lom he chelo. Lan bom de ha. Hala ke lang chinglu di lang chainong hedi, katerek dam lang cho. Pitong na ota ne de lake serti lup lo ba. Ba lake muthe tini lo bo. Jo lake jo. An sok muthe ke roi hedi tini de lo jo. Sok abang ke moron pialo sitame hedi jo. Lang pameme de titi bon. Hale non si chokpik chechok lang jo, amo pen le lang thai di. Oi, hello, po mister. Lang le thong, pusang thak cholo lake de. Ano sok kimi yo. Tingni der lo jo. Me tan jo sok yo. Tukang tutup namli lo bo. Ang chinglu tang, alo thong jo lo tang, samang sang ma. Nani channel kada bo. Non abang ke di family. Achili aphan hedi sok hedi. Durai si rore de lama di ma rot ni ma rot na ma pu. Kelang nangpo lo de ha. Jo adim on kenang le alo lake achili aphan hedi. Ke ita lake last an lo mati di amatsi jo. Kerot sitame der chelo. Polon hai mukik do ko ho. Dak abang eh. Thememe de polo mar kai. Asop ase sok ave sona sone ave mati. Jo lake athe lo de mema meme ma nanglitum le nangthannon. Neli ke chinine lo jo. Jo. Na dorai si ke achili hano pu amatsi di rot rot de lo mane ke ita der chelo mati di jo. Rot mi lo di. Ke ita tu buku lake. Jo. Ke der pikan lo mati labang ke jo. Bahan abang ke tangthai le he jo ha. Lai lo dei, sok ke. Lapu mani di so, dak biji chipi di ma di. Sopi. Oh. Di ke so to. Nama ke hedi lo sedolai de, reels bonai ta pulo ta ya face me umati di. Start long pan di Instagram long pan di reels bonai la. Ke lang se hem dampo. Na ani keng sam ke bonai michet lo mati, klar chet lo mati di, malas lo dia. Telo penang lang tha he. Penang lang tha he. Nang lang ahe to jo lagi. Phone ber pa. Lang mepik lo. Ni churuni charku bondet si di. Non abang ke hem damlo jo, hula chai atum hedi. Hu ri dan si chepan dam didi mas kangthum non lom perke non abang ke. Hem kedamlo jo. Arni ta kangsamlo jo.